Di dalam masjid itu ada hal-hal yang tidak boleh kita lakukan. Termasuk mappametto-metto lima. Karimi lima. Iya ko makerru hukumna. Apalagi narekko lalenna sempajatta mappametto-metto lima, itu makruh hukumnya ro sempajatta. Iya ko meloki pametto limatta, assuki jolo. Kenroki tu nasaba ka pametto limakku. Iya tu naro manyameng seddi ko to manu, ipametto-metto. Samanna ro ko ki masiji, ya, secara anu ro, alami seddi ro ipametto-metto iya lima. So itu makruh. Makerru hukumna iyaro ipametto limatta ku lalenna masiji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الهادي إلى صراطه المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Jamaah maghrib yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai natopada sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nassabari natopada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, ri onrong asseddi-seddiatta idi sellengnge, ri onrong kaminang nafujie Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino. Bahkan nanggai Fuangnge bolana ri lebo'na lino. "Inna buyuti fil ardi masajiduha," kata Allah. Naiya bolaku ku ri lino, naseng Fuangnge, masajiduha, adalah masjid-masjidnya yang ada di muka bumi ini. Jadi, sining to malebbi engka hadir, kita sekarang hadir di tempat yang paling mulia. Kita hadir sekarang di tempat yang paling istimewa. Bukan hanya di Indonesia, tapi di dunia ini. Sehingga onrong kaminang malebbi ri bo'na lino, iyanatu masijie. Ketika ada orang yang ke masjid, berarti dia berada di tempat yang paling istimewa di muka bumi ini. Idi maneng na sining to malebbi engka hadir. Salawa nennia pappasalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de' nafaja mappatu-patukeng yasengnge deceng. Masse ri sininna umma'na dengan harapan bahwa sarekkuammengngi ritu sininna umma'na Nabitta engkai salama ri lino makkotoparo mupo matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi engka hadir. Beberapa hari yang lalu, kami mendampingi jamaah haji Indonesia di Mekah. Saya sempat bicara-bicara dengan mukimin. Ya, saya mukimin adalah orang Indonesia yang sudah lama tinggal di sana. Ya. Saya bertanya, makkeda, fekkogi carana ko mai tauwe ko melo mabbangung masiji? Ya. Pada-pada moga ku Indonesia. Ternyata hadirin yang saya muliakan, ada perbedaan-perbedaan carana ritu tekkoro Mekah, Saudi, ko meloi mabbangung masiji tauwe. Saya tanyakan, apa bedanya? Makkeda iyaro kumaiye nasengnge tana Mekah, ko meloki mabbangung masiji pertama, engka moga jamaata. Itu penting. Sebab daripada matu jaji masiji e, degaga pabberjamaah. Aga gunana? Pada-padamu itu gedung biasa e. Ya. Jadi berapa di situ sekitar itu yang bisa mengisi nanti? Ya. Ya, po sisa tauwe, asa matu topi urusi tu. Pokokna bangunni jolo. Kan biasa begitu. Pole tona biasa engka masiji, makurang ladde jamaahna. Na semagian moje biasa pertamana. Apa iyaro pertamana naonroi mengundangi. Wah, mega to hadir. Tapi selanjutnya pada rewe manenni ko masijina tauwe, makuranni. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, ko to melo mabbangung masiji, ifanessa memenni niga imanna. Nah. Jadi, narekko meloki mabbangung masiji, passadia memeng imangnge. Adena pada sisa idi, munripi sappa imangnge. Samatu pi jaji pi tu masiji mega mo. Ya. Jadi dipersiapkan memang ya. Sehingga imamnya itu pasti iya makanja nasaba ifassadia memeng jauh sebelum ibangun masijie. De tu mukajeppa-jeppa. Dena tappa gette bawammi, kena iko bana naliseki corona daripada kosongngi. Nah. Pole toni biasa dena namakanja kasi bacana. Ya. Jadi, hadirin saya muliakan. Yang kedua, yang ketiga, siaga gajinna imangnge. Wah, ini penting. Ternyata di sana itu ditetapkan gajinya orang. Jadi digaji tu siaga gajinna imangnge. Ko de tasanggup gaji imatta, aja tabbangung masiji. Di situ, itu informasinya yang disampaikan. Jadi, de tu namarigaga sitongeng-tongeng ni gaji tu imangnge. Ya, supaya konsentrasi, fokus menjadi imam. Sebab ko dega kasi pendapatanna imangnge, itu maderri lenye-lenye imangnge. Apa aga nigaukengngi? Nangka baine, engka ana, engka eppo. Ya. Setiap bulan, dena napikkiri lo kiri kanan. Fokus ni ro jama-jamanna ro, memimpin sholat di masjid itu. Ya. Kemudian seterusnya, aganna si. Niga pabbanna. Wah, jadi iyaro pabbangnge manessa to ye. Harus ada muazzinnya, tetap. Jadi depa to mabbang masiji, sadia maneng iyaro pabbangnge. Sehingga pabbanna makanja maneng. Sebab jauh sebelumnya, hadirin yang saya muliakan, engka memang itu pabbai passadia. Kanja suarana. Ya. Apa iya tu ko makanja-kanja suarana pabbangnge pada onnae. Samanna natarek metto tau ero lo masijie, namu bosi-bosi. Asoe. Manyameng seddi wangkalinga ro bangnge. Namu bosi-bosi jokka to tau. Tapi ku masala-salai bangnge, namu de nabosi de nala. Makkedai mabuttuka. Nah, itu penting, sini tu malebbi ki hadir. Yang seterusnya, niga cleaning service-na. Jadi ero penting to ero ye. Niga paccingi ro masiji e. Itu semua ditentukan, hadirin yang saya muliakan, sebelum ibangun masiji e. Ya. Engka maneng pi iyaro nappa wedding ritu mabbangun masiji tauwe. Ya. Saya berpikir dulu di situ, kada kau de napada di ku kampotta. Ya, pui di, pokokna bangun mui sia, mabaguni. Selesai pi matu nappai sappa. Niga wedding mancaji imang. Niga wedding mancaji pabbang. Ya. Niga wedding mancaji cleaning service. Ya. Itu bedanya. Nah, selanjutnya hadirin saya muliakan. Di sana itu, dena sembarang masiji wedding onroi majjuma. Kalau memang tidak ada izin dari pemerintah Arab Saudi itu, nangka coba-coba melo majjuma, itu ditangkap itu pengurusnya. Magi nasaba situ malebbi kedi wedding jaji de nagenna sipajjumareng iyaro jamaahna koro. Tidak mencukupi. Nah, inilah hadirin saya muliakan, terkadang terjadi seperti itu. To mega mabbangun masiji pada melo maneng ri majjuma. Gangkanna dena nagenna sipajjumareng tau. Karena ada ulama pada-pada Imam Asy-Syafi'i itu, iyapa nagenna sipajjumareng iya ku 40 tau, urane loppo. Artinya urane yang wajib Jumat. Itu menurut Syafi'i ya. Meskipun ada ulama lain mengatakan, namu dua mi. Ya. Tapi dalam kondisi tertentu, ya. Jadi itu hadirin sekadang-kadang. Iyanaro biasa nafanrasaini pakkatobbae. Meloni nafammulai katobbana, depa nagenna, nappa siaga tau. Naseng mega motu matu naseng tau, Ustaz, ko meloni massempajang. Hadirin saya muliakan, jumlah 40 orang itu sesungguhnya harus simula-mulangi engka memeng iyaro nappai pammulai katobbae sampai terakhir selesai kita sholat Jumat. Mesti lengkap iyaro ya. Mesti lengkap. Ya. Jadi itu ya, kalaupun misalnya kita membangun masjid untuk sholat berjamaah, ya oke lah, itu gak persoalan. Tapi ko Jumai, ya. Kadang-kadang kita khawatir. Ifammulai ni katobbae, de nagenna jumlana. De rifammulai labo wettue. Jadi ini penting kita harus perhatikan semuanya, sebab jangan sampai ilellungi ritu appalangnge naluru degaga ritu ilolongeng. Nasaba sala-salangngi bateta pajokkai. Ya. Sala-salangngi bateta pajokkai. Jadi olehnya itu, kalau kita membangun masjid, silakan, tapi ko melo yonroi majjuma, mohon untuk dikonfirmasi ke ahlinya. Ya, orang-orang yang memahami agama. Ya, katakanlah ulama-ulama atau pemerintah kita. Ya, itu disampaikan. Ya, kan itu kan ulama itu referensi kita, rujukan kita. Ya, engka persoalan-persoalan agama kita tanya ulama. Ya, karena ulama itulah yang dianggap memahami agama. Nah, jatuh sini di pasal ulama. Apa Tanra-tanra iyatu melo kame lino, tanra-tanra kamekeng lino yakko engka tau tipassale to panrita sementara dia bukan ulama. Nah, itu tanra-tanra kame lino itu ya. Jadi di akhir zaman nanti itu tuli passala tu to panrita. Siapa yang menyalahkan? Orang yang tidak berilmu. Kesala nasiyanaro, padahal dia tidak berilmu. Dan memang hadirin yang saya muliakan, salah satu tanra yaitu makkeda madodo paddissengenna tauwe, kalau terlalu mudah menyalahkan orang. Ya. Nasaba iyatu paddissengengnge tellu jakka iye. Yakko engka tau paddissengenna nappi sijakka, makkeda takabbar, mesti takabbur itu taunna. Haut pasti sombong. Artinya selalu menyalahkan. Ya. Nah. Faman dakhala fi shibri tsani, yakko engka tau paddissengenna tamani ke jengkal kedua, tawadha, mesti tawadu ni tu taunna. Ya, tuli mappakatuna ale de kasi gaga ya kasi paddissengekku, ya. Padahal banyak ilmunya. Wa man dakhala fi shibri tsalits, nigi-nigi tau paddissengenna tamani jengkal ketiga, makkedai, ya'lamu annahu la ya'lam. Dia sudah memahami bahwa sesungguhnya saya tidak punya ilmu, tapi ilmu yang saya miliki hanya adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, sininna to malebbi ki hadir. Nah, ini penting kita pikirkan secara bersama. Apa iyaro narekko makkasiwiakki na de nassa, itu kan tidak ada hasilnya. Nah, iyamitu to makkasiwi nasaba meloki lolongeng wassele. Pada pun tutu jama-jama linoe. To majjama, to melo lolongeng wassele, to melo lolongeng keuntungan. Sama juga dengan beribadah, hadirin yang saya muliakan. Ya, kita juga mau mendapatkan keberuntungan. Saro lino makkotoparo saro matti ri sri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi itu perbedaan-perbedaannya masjid, ya. Yang ketika kita membangun masjid di Arab Saudi itu dengan di daerah kita. Ya. Sadia maneng pi ero, lengkap maneng pi. Nappa wedding ibangun masjid. Ya. Sehingga tidak sembarang orang bisa membangun masjid. Ya. Harus terpenuhi itu. Dan untuk selanjutnya, ko meloki mappajuma, itu harus ada izin. Ya, secara tertulis dari pemerintah, baru bisa kita melaksanakan Jumat itu di masjid itu. Saba iyaro de, siapa tahu de nagenna. Saba iyatu ko anak-anak mi pennoi masjid, de terhitung iyatu. Namu pennoi Masjid Ilham, misalnya, contoh, ya. Pennoi masjid te, tapi yang banyak itu hanya anak-anak. Ndak terhitung itu. Ya. Makkotoro makkunrai de na taddekeng jumlana. Namu penno ko munri, hadirin semuanya, makkunrai, kalau Jumat itu tidak terhitung jumlahnya. Tidak diperhitungkan. Nah, termasuk yakko tau mallaleng, hadirin yang saya muliakan, ya, misalnya orang-orang musafir singgah, itu juga tidak terhitung. Nah, setiap penno moja ya masjid koko. Tapi tau lalo mi. Itu jadi itu penting. Yang menjadi pertimbangan, yakko meloki itu papole yasengnge sempajang Jumat okko masjid. Tapi kalau masjid kita ini kan ya sudah lama mi digunakan, ya, aman ni di masjid ta, ya. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Kemudian seterusnya, narekko jajini masjid, itu ada adab-adabnya, ada aturan-aturan yang harus kita penuhi, patuhi narekko ritu tamaki ko masjid. Nasaba iyatu masjid, sining to malebbi ki hadir, bukan bangunan biasa. Bolana Puang Allah Ta'ala. Sehingga itu ada aturan-aturannya yang harus kita patuhi. Ya. Saisannya ritu narekko meloki tama ko masiji e, itu kan harus kita mendahulukan, ya, aje kanatta yolo, ponro yolo tama, nappa kiritta. Maderri apa idi yallufai? Salama sika ka ona. Tama bawang ma di sekada kiri garo nak kanan ga. Jadi itu hadirin hadirat, itu penting untuk kita. Makanya hadirin yang saya muliakan, yakko meloki tama ko masiji, pakanjaki ro paringeratta. Ya, kemudian, ya, kita baca doa. Ya, bacaki paddoangeng ko meloki tama masiji. Ya. Malah sebelumnya iyaro massalawaki jolo. Saba engka tu hadis makkeda, "Iza dakhala ahadukumul masjid falyusalli ala nabi." Ko meloi salah sewwammu tu mennang tama ko masiji e, taro laloi massalawa jolo ko nabitta. Ya, makanya itu maka malah ada ulama mengatakan tambai yolona bismillah. Bismillah, kemudian salawat, kemudian membaca doa, "Allahumma ftah li abwaba rahmatika." E Puang, ukarengnga kasi babanna pammaseta. Jadi pintu masjid itu, Bapak Ibu, babanna pammasena Puang Allah Ta'ala. Sehingga di dalam masjid itu adalah penuh dengan rahmat. Nasaba babanna ritu pammasewe yukka. Berarti di dalam masjid itu, hadirin semuanya, mega ladde pammase. Sehingga orang yang selalu ke masjid adalah orang yang paling banyak mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pina mega akkaje talo masiji, pina mega tu pammase talolongeng, saba onronna memeng na geddonna tempatnya rahmat Allah yang kita masuki. Makanya kita berdoa, "Allahumma ftah li abwaba rahmatika." E Puang, ukarengnga kasi babanna pammaseta. Ya. Makkutopi ko meloki pamegei barakkana iyaro pammase ritu nalolong wijatta, obbi wijatta lo masijie. Aja naidimi. Sebab biasa hadirin yang saya muliakan, kelolongeng maka kasi ega pa berjamaah ku masijie, tapi wija-wijanna degaga. Nasekkengi lo, nasekki koro tudang-tudang. Nah, ini penting dipikirkan juga. Obbi ritu wija-wijatta anakta, baka koni bali bola. Ya. Tolong berjamaah supaya loloki pammase maraja posisina Puang Allah Ta'ala. Nasaba hadirin sebenarnya kungka wija nalori masijie, selesai persoalan. Selesai masalah yakko loni masijie anakta. Nasaba i masijie, hadirin sebenarnya, tempat istimewa. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pertama pada saat lahir itu kan langsung dibawa masuk di masjid. Karena masjid adalah tempat istimewa. Onronna pammasena Puang Allah Ta'ala. Ajak anak-anak kita, tamaki nak ku masijie. Selesai persoalan. Ya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkumutoro matu narekko massuki pole masijie, ya, makkedaki jo bismillah, massalawaki, kemudian baca doa, "Allahumma inni as'aluka min fadlika." Eh Puang, arenga kasi pallebbiretta. Ya. Supaya engka kasi upake tu ri bo'na lino. Termasuk min fadlika itu adalah dalle-dalletta. Saba itu narekko to melo makkasiwiang marejji to ko makura dalle. Susah kita itu. To melo massumbang ko masiji degaga dalleta, dega waramparatta, marejjing. Jadi Islam itu, hadirin semuanya, de naccaki sogi. Kongka wedding sogi, ancajiki tau sogi. Banyak sahabat-sahabat Nabi itu orang konglomerat. Mega sahabat Nabitta orang-orang kaya. Justru iyanaro sitongenna bantu ritu sellengnge, agama sellengnge. To melo lo umrah degaga dui marejjing. To melo lo haji degaga dui masussa. Jadi iyanaro illa makkeda, "Allahumma inni as'aluka min fadlik." Jadi purani makkasiwiang, millauni ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bara wedding kai yanre, bara wedding kai fake, nanre wija-wijatta, nanre keluargata. Palebbirenna ritu engkae nabbere Puang Allah Ta'ala di maneng. Ya, tentu aturannya juga, ya, kita ingatkan saja bahwa, ya, ko massuki, pertama, ya, kajeta massu adalah haji aga? Akhiri. Dari mi lupai. Massu bawang mi. Iya, itu. Tapi kalau dibiasakan, insya Allah. Ya. Insya Allah, itu akan mudah kita lakukan. Ya. Nah, sininna tu malebbi engka hadir kemudian, di dalam masjid itu ada hal-hal yang tidak boleh kita lakukan. Termasuk mappametto-metto lima. Karimi lima. Iya ko makerru hukumna, apalagi dari ku lalenna sempajatta mappametto-metto lima, itu makruh hukumnya ro sempajatta. Iya ko meloki pametto limatta, assuki jolo. Kenro kitu nasaba ka pametto limakku. Iya tu naro manyameng seddi ko to manu, ipametto-metto. Samanna ro ko ki masiji, ya, secara anu ro, alami seddi ro ipametto-metto iya lima. So itu makruh. Makerru hukumna iyaro ipametto limatta ku lalenna masiji. Apalagi yakko ku lalenna sempajangnge. Makko tu, ya, terutama kunu tu tau ya, ri sesena kunu ya. Ya. Ya, karena ada yang kunu, ada yang tidak, ya. Ya. Nah, cuma iyaro narekko atorenna itu ko tu mabbere jama, ko de nakunu imatta, aja takunu idi makmungnge. Ya, supaya rapi kelihatannya. Ibnu Taimiyah itu, orang itu, beliau itu ulama besar Saudi. Pernah mengatakan begini, "Kalau Anda sholat berjamaah, kemudian imam Anda tidak kunut, jangan kunut." Aja takkunut. Ya. Supaya rapi ro rita. Tapi sebaliknya juga, yakko massempajang berjamaki, nakkunu imatta, kunu tokki di makmungnge. Meskipun pemahaman kita tidak kunut di subuh hari. Itu baru rapi. Ya. Jadi, ko makkoro modele'na aman itu ya. Magi takkunu idi na de takkunu biasa wita. Oh, de. Kita masuk di masjidnya orang yang kunu, jadi kita harus kunu. Yang tidak kunu, ya, ya kunu, tama ke masjid de nakunu, aja tu takkunu. Weh, mana ka de takkunu na idi wita? Atau dikunu ki biasa. Cocok ni, de nakunu ko masjidna tau e. Ah, begitu. Ya. Ya. Supaya rapi, supaya rapi. Sisakunu, sisakunu mana? Itu rapi. Itu rapi, hadirin saya muliakan. Supaya betul-betul kita itu masseddiki sitongeng-tongenna idi sellengnge. Itu juga bentuk ke, apa, asseddi-seddiatta idi. Wah, masseddi tongessa. De nakunu imangnge, de to kakunu. Kunu imangnge, kunu maneng to. Wah, masseddi. Meskipun berbeda pemahaman, tapi dalam hal pelaksanaan ibadah, kita tetap menjaga persatuan. Ya. Apa ini kan sebenarnya itu sellengnge masseddi suro manengki. Innamal mu'minuna ikhwah. Naiya tu idi tau mateppe'e masseddi suro maneng. Kan begitu ya. Sininna tu malebbi ki hadir. Jadi, ko tamaki ku masiji e, tahindari iyaro mappametto-metto lima. Ya. Aja tapametto-metto limatta. Kalamangenna massu paki matu nappai iganrusu. Ya. Itu ya. Nah, kemudian seterusnya, yaccengngi tauwe makalallai baunna yako tamaki ko masijie. Nabi itu melarang sahabatnya masuk di masjid yako makalallai baunna. Apalagi ko pura manre anu makalallai baunna, termasuk lasuna dan sebagainya. Itu dilarang. Naccengngi Nabitta sahabat tama ko masijie. Karena kenapa, hadirin yang saya muliakan? Ternyata yaitu bau yang kurang sedap itu, tania bawang padatta pabberjama terganggu. Tapi namu malaika e, masessa tu pineddinna ko makalallai bautta. Makanya itu sangat dianjurkan, ya, ko melo ki lo masijie, massika gigi ki jolo supaya teddeng maneng ro bau kalalengngi. Bau pelo, bau aga. Ya, termasuk bau ulu bembe. Pura maki manre kari. Nah, harus itu dibersihkan dulu. Termasuk ya ko mappelo ki ya, seharusnya ko manguju masijie itu dibersihkan dulu. Tapi biasa to iyaro melo pittama ko babanna masijie, nappa ya gettika iyaro anuna lokko pelona ya. Sehingga nafanrasaini kasi koro pabberjama ero. Untung-untung yakko masijitta ber-AC, itu biasa ko ber-AC mua masijie, biasa mua tu nani ero nasampu mua ero. Bon, tapi ko de, waya nafanrasai kasi. Jadi di dalam kitab Al-Mu'tamad itu disebutkan bahwa tania bawang rupa tauwe nafanrasai nasessa ero baunna, namu malaika masessa to. Jadi ko malaika ena tersiksa, marejjing tu. Sudah jam berapa? Topa? Ya. Oh, dia macet deh. Ya, pendek muli matakku mau. Oh, kamar. Ya. Saya lanjut. Jadi, iyatu nassabari ko idi urade terutama, ko meloki lo masijie, tatari parfum bajutta, wale, lanro aleta, supaya mawangi. Ko mawangi, manyameng tauwe, padatta pabberjama, manyameng topi neddinna malaikae. Ye. Selanjutnya, anu de nawedding fogau ko lalenna masijie adalah mengumumkan barang hilang. Itu nawedding makkeda, siapa tahu ada yang menemukan jam tangan. Makkeda Nabitta, iyana engka tau yang mengumumkan seperti itu, illau doangeng teddeng matteru iyaro agaganna. Wah, nappanna ke pappagurunna Nabitta, millau doang. Illau doang naseng teddeng matteru iyaro agaganna ro. Ya. Jadi itu ya. Jadi aja to mengumumkan barang hilang di masjid. Nasaba tania onronna aceko-cekongnge ko masijie. Sebab ko tuli yang disampaikan makkoro seolah-olah masjid itu adalah tempat pencuri. Onrong to makalasi, padahal orang yang ke masjid itu adalah orang-orang yang bertakwa. To makanja maneng tau nasesena Puang Allah Ta'ala. Itu lo masijie. Nah, jadi aja ni mungkai ero narekko engka anu teddeng, kehilangan. Nah. Ayapo kong anu iruntu, weddingmo. Tapi aja tappa-tapaui anunna, ciri-cirinna lengkap. Kamalo mangakui. Anukku iyate, pada tania anunna. Ya, jadi makkeda maki bawang, ada jam tangan yang ditemukan, silakan hubungi panitia. Tapi aja takkeda silakan berhubungan dengan panitia. Pangkatutu, nasa silakan berhubungan dengan panitia. Ya, ko berhubungan. Apalagi ko makkunrai punna barang ini. Nah, silakan berhubungan dengan panitia. Aga ni pugau. Jadi silakan menghubungi. Atau silakan mengkonfirmasi, ya, panitia. Aja takkeda silakan berhubungan. Apalagi kalau kada berhubungan langsung, ai dena. Ini masessa keadaannya. Sininna to malebbi ki hadir, jadi yang seterusnya anu dena o dipugau ko masiji e, mabbalu-balu. Dena wedding mabbalu te ko masiji e. Jika wedding mabbalu saliweng masiji ki. Nah, kadang-kadang katu mappromosi ko masiji e. Ya. Mabbalu moto tu asenna je. Nabi juga mengatakan, ko engka to mabbalu ko masiji, illau doang rogi baluna. Jadi nappanna to engka iye pappaguru Nabitta makallai. Nasuroki millau doangnge rogi sirogi-roginna to mabbalue ko masiji e. Nasaba magi Bapak Ibu, masjid bukan tempat untuk mencari dunia. Iyaro masiji e ibangun untuk ussisa ala taqwa. Dalam Al-Quran itu kan disebutkan bahwa masjid itu dibangun atas dasar ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna, iyaro masiji e melo mettomi onroi makkasiwiang, bukan untuk mencari dunia. Tania onro abbalukeng. Ya. Jadi, narimakku sining to malebbi ki hadir, itu hal-hal penting untuk diperhatikan. Ya. Ya. Supaya benar-benar, ya, ketika kita masuk di masjid itu, ya, sesuai dengan aturan. Ya, sesuai dengan aturan, artinya betul-betul kita hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Ya, karena masih ada pengumuman selanjutnya. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua, sehat-sehat ki semua. Ya, beribadah istiqomah ki, manenung sempajang berjamaah ta ko masiji, insyaallah sampai akhir hidup kita, insyaallah. Ya, mudah-mudahan kita semua, ya, mendapatkan, ya, tempat yang layak di sisi Allah nanti setelah kita semuanya meninggal dunia, insyaallah. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.